Rugongo nimorite thirikari etikire kugacirithia ugitiri mwena uyu kuona ati andu aingi kuma gicigo giki makoretwo magitungwo ngero na makiremwo guthii na mbere na gutwarithia mathomo mao ni undu wa wagi wa ugitiri maritio mari cukuru-ini wa Naibor hindi ya kuhingura nyumba ya toro ya thukuru uyu ta uria mundu witwo Mumbi wa Munyeri aratariria. Kurumirira riboti cia arutwo kwaga guthii na mbere na githomo thiini wa gicigo kia Laikipia Rugongo ni undu wa wagi wa ugitiri, atongoria a ndurire iria ireithagia mahiu ni moritie thirikari yongerere ugitiri itemi-ini ria guteithiriria arutwo a mwena uyu mathie na mbere na githomo kiao. Shule zetu zote za wafugaji kwa sababu ziko katika hardship areas zipewe walimu wa kutosha. Makiaria thiini wa wadi ya Sociani hindi ya kuhingura nyumba ya gukoma cukuru-ini wa Muingi wa Naibor ni macakaete uria ciana cia arĩithia mwena uyu ikoretwo ikiurirwo ni mieke ya githomo kurumirira wici wa mahiu no haguku wa ugitiri mwena uyu. Imefika wakati sisi kama wafugaji tunapaswa kubadilisha mawazo yetu. Mambo ya masomo ni mambo muhimu katika maisha, kwa sababu nimesikia Alexander akisema hapa tutafundisha watoto na tutafundisha pia wazazi ili tuweze kuondoa ujinga ambaye imeishi katika akili zetu kwa muda. Minister wa githomo Ezekiel Machogu uria akinyiti igongo-ini riri ni arire muingi wa gicigo giki thirikari ni guteithiriria cukuru uyu gukura na njira ya kuheana kigina makiria kia uthii wa na mbere. Ninajua na kwa niaba ya serikali ya William Samoei Ruto, kwanza nitawapatia milioni 5 ya administration pro na nafikiria itamarisha haramu tena kwa mmefanya mzuri. Mwena-ini wake mubunge wa gicigo giki Sarah Korere ni oritie thirikari yongerere arimu makiria thiini wa cukuru cia gicigo giki. Hapa tuko na shida ya walimu, si kwa hii shule peke yake. Ukitazama shule zetu utapata shule iko na watoto 400 na iko na walimu wa TSC 2. Seneta wa kaunti no ya Laikipia John Kenyua nake akioria thirikari kuongerera maofitha a muhohio niguo kwagirithia ugitiri wa mwena uyu. Tunataka tuongezewe askari zaidi wa NPR, na kwa sababu ni jukumu ya serikali kulinda mali na maisha ya mwananchi. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Mumbi wa Munyeri. Thank you muno mundu gwitwo ti Mumbi wa Munyeri ni undu riboti ona